juga. Di sini juga. Wah, untuk Gawe. Nak begawe, yo. Nak begawe terus manggil, manggil dio. Iyo, dobrak itulah. Dari depan tu, yo.